Hais nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tag kis no sawv ntxov kuv tuaj de zaub na, coj nej pais saib peb cov zaub os. Zoo kawg li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg los ces pab nias tus ntxim tes xoo rau kuv thiab na, thiab pab tiv tam kuv Nkauj Ntxuav channel thiab os. Zoo kawg, cov no yog cov zaub qhwv na, cov tom no zaub qhwv plawv. Nyuam qhuav cog lawm ntshe muaj ib hlis no xwb na. Ho no zaub xa las na. Zoo tshaj plaws li na. Ho cov no yog dos na, dos nws yog dos Hmoob tab mas, nws yog dos Hmoob tab mas nyuam qhuav cog tau tsis ntev no xwb ces nws tseem tsis tau ntug heev na, thiab nws tsis tau huam. Ho cov no zaub xwb fab tiag tiag, kuv nyuam qhuav pais hlais ntoo yas los ces tsis muaj tus dob thiab kuv me peb pais hlais ntoo yas na yom. Ces cov no, cov me aiv no ces yog lws ntag, cov me aiv no ces yog yus lws, twb cog lawm ob nas no na. Ho cov no yog taum, taum ces twb tawg paj twb nce nreeg twb tawg paj no na. Ho cov no kuj yog taum thiab, taum thiab zaub. Ho cov no na, cov no yog taum mog, taum mog, taum mog ces cog lawm kiag ib nas no xwb. Zoo kawg thiab no. Qhov no ces ua ntej no ces peb twb muab cog zaub tab mas muab zaub de noj tas ces thiaj li muab rov qab muab kho ces cog cov yub lws no rau na. Ces nyuam qhuav cog lawm cov yub lws thiab. Zoo kawg li na, coj nej pais saib peb cov dib puag tom no. Leej twg los ces pab caum kuv thiab na. Pab nias tus ntxim tes xoo rau kuv Nkauj Ntxuav channel thiab. Cov no yog dib os. Nej saib seb twb tawg tawg paj no, twb ua quav nas no na. Tawg paj no na. Ces kuv yuav mus de zaub lawm. Saib kuv lub tais, kuv tuaj de zaub no ne. Kuv yuav de nas zaub no ntag, nas zaub no yog nas zaub paj na yom. Ho cov me me aiv no yog cov niag qos, cov niag zoo nkaus zaub txhwb no tab mas nws tsis yog zaub txhwb os, cov no mas nws yog qos, cov niag qos ntug lub hauv paus liab liab na. Kuv kuj tsis paub xyov yog nej yuav hu li cas mas kuv tsis paub qhia nej thiab. Ho cov tom no na, cov tom no ces nws yog ntug lub hauv paus qos nws dawb dawb na. Cov no na, lwm hnub twg xav noj ces ntug ces tuaj khawb tau na. Ib nas no pem, nas no mas tuaj zoo tshaj plaws mas nas tom no ces xyov cas tuaj tsis zoo, tuaj sib koj sib kuag zoo yam li nej pom no ho na yom. Peb de zaub, de zaub no na, cov zaub mas nws zoo tshaj plaws li na, zoo tshaj plaws. Mas tso nej saib na. Cov zaub, cov zaub no nws zoo tshaj plaws li na tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub xuaj no mus ces tau zaub noj, ntshe yuav noj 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 zaub ces dhuav zaub tas li thiab lauj. Thaum tsis tau noj mas nqhis tshaj plaws li os. Tsau ib pawg no ib pliag mam li los de. Cov hauv paus no ces peb cia muab rho kiag ib tog zuj zus mus ces yuav muab ua zaub tshiab, yuav tseb zaub tshiab rau thiaj li tau noj. Yog tsis tseb los kom cov niag hauv paus qos, cov niag qos no na thiaj li hlob tuaj na, rau qhov cov zaub no nws ntxoov ntxoov thiab. Tam sim no ces kuv de tau zaub lawm, kuv de tau zaub lawm na. Cov kuv lub koob lawm. De tau zaub npaum no ces nej lam no ntag na. Ho Cov pem toj pem no ces nws yog txuj lom pos thiab hom laj na. Qhov no yog qij, qij cuab tuaj cog ces nws zoo li no na. Nws kuj yog zoo thiab. Hnub twb tsis tau tawm na, nyuam qhuav pib tawm ntsa ntsa liab tim no, lub hnub mas tawm tuaj tim no ntag. No peb cov zaub na, nej saib tus duab tshav ntuj na. De tau zaub los, de tau zaub ces yuav pab tshais noj lauj, mam sib ntsib dua lwm zaus. Mas nyob zoo nej os cov phooj ywg.